Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Куронъёсты тӥян кык учыръёс шараямын ЕГЭ-ын. Министерствоын ивортӥзы: одӥгез нылпи сьӧраз телефонзэ кутэм, мукетыз шпаргалка пыртэм. Мерлыко герӟетъёсын кельтэм иворлы луыса выльдон ужъёс кутскозы Кузебай Герд нимо нылпи садын. Мар воштӥськоз но кемалы-а ворсаськоз юрт? Толэзь ортчыса йылпумъяське «Мир тыриськон» сӧзнэтэ выжон. Кыӵе воштӥськонъёсты возьмано пенсиосы но мукет тыронъёсты басьтӥсьёслы? «Эктом али» телепроект азьланьтӥськоз. Та дырозь учкисьёс удмурт эктонъёсын тодматскизы ке, табере передачаослэн геройёссы мукет выжы калыкъёс луозы. Школаез йылпумъясьёслэн ӟуч кылъя ЕГЭ-зы матэктэ. Туэ со куинетӥ но ньылетӥ инвожое ортчоз. Кык нунал висъяське санэпидем куронъёсты чаклан вылысь. Огъя кун экзаменъёслэн валтӥсь люкетсы 31-тӥ куартолэзе кутскиз. Выпускникъёс химияя, литературая но географияя тодон-валанъёссэс эскеризы. Соку кык пиналъёс экзамен сётонзэс куспетӥ кароно луизы. Одӥгез сьӧраз телефонзэ кутэм, мукетыз шпаргалка пыртэм. Ваньмыз видеокамераос пыр шараяськиз. Табере пиналъёслэн экзамен ужъёссы лыдэ басьтэмын уз луэ. Та учыръёсъя административной кат тӥян сярысь уж ӝутэмын. Другие экзамены они сдавать будут, но в данном случае вот уже те, которые они хотели, наверное, намеревались поступать в вуз по профилю, эти экзамены только через год. Мы говорим всегда об объективности результатов процедуры ЕГЭ. Это проходит, к сожалению, появляются ежегодно такие выпускники. На это нужно обращать внимание и всё-таки родителям в первую очередь тоже. Мерлыко герӟетъёсын кельтэм иворлы луыса выльдон ужъёс кутскозы Кузебай Герд нимо нылпи садын. Одӥгез анай ӝожтӥськиз: сад азбарысь шудон интыос но асфальт шобрет шугъяськыто. Соку ик валэктон сётӥз дышетонъя элькун министерство: нылпи сад одно ик выльдӥськоз, ужъёс туэ кутскозы. Один, два, три, четыре. Мерлыко герӟетъёс пыр вазиськиз Агния Семёновихлэн анаез. Нылаш шумпотыса нылпи садэ ветлэ ке но, шудон интызэ кышкыттэм шуыны шуг, пусъе анаез. Сад азбарын тӥяськем шудон огетъёс но асфальт но сюлмаськыто. Таӵе ик малпанзэс усьто мукет анай-атайёс но. Нылпи сад ӝыны даур талэсь азьло ӝутэмын. Валамон, выльдӥськон ужъёс азбарын сяна юртын но кулэ. Нылпи сад кемалась ни возьма тупатъямез. Малы ке шуоно, татын вуж шкафъёс нылпиослэн, выж вылын вашкала линолеум, валесъёс но воштэмез возьмало. Соин ик укно рамъёс туж кышкытэсь, мон малпасько, кудогез уз но дӥсьтэ соосты усьтыны. Алигес милям вал выпускноймы, и соку зорыны кутскиз урамын. Милям укноос усьтэмын. Со укноосты ворсаны туж кышкыт вал, малы ке шуоно, оло со куашкалоз туннэ ик кияд, оло со ворсаськоз. Анай-атайёсты буйгатӥзы: выльдон ужъёс матысь нуналъёсы кутскозы ини. Нырысь ик воштӥськозы группаос, бӧрысь выльдозы садлэсь азбарзэ, вӧлдозы выль асфальт. Элькун бюджетысь та ужъёслы 3 миллион манет висъяны чакламын. Та вакыт гимназия ужкагазъёсты дася укноосты воштыны дась подрядчике. Та ужез куарусёнэ быдэстозы. Со вакыт нылпиос мукет нылпи садъёсы ветлозы. Дышетонъя министерствоын валэктӥзы: Кузебай Герд нимо гимназилэсь нылпи садзэ ар куспын выльдыса уз вуттэ. Ужъёс кӧня ке арлы азьпала чакламын. Система АПС должна тестироваться каждые 10 лет. И поэтому и новые технологические требования, да, то есть это и система вентиляции современная и так далее. То есть вот это уже в планах на следующий год. Озьы ик вуоно арын нылпи сад азбарын выль шудон огетъёс но кылдозы. Лена Слесарева, Анна Ковырзина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Толэзь ортчыса, 1-тӥ пӧсьтолэзе йылпумъяське «Мир» нимаськись йӧскалык тыриськон сӧзнэтэ выжон. Кыӵе воштӥськонъёсты возьмано но кызьы дасяськоно пенсиосты но мукет тыронъёсты басьтӥсьёслы, Елена Плотникова вералоз. Йӧскалык тыриськон сӧзнэтлэн картаяз пособиосты но пенсиосты выжтон 2017-тӥ арысен мынэ ни. Но али но тросэз ас мылкыд каремзыя усьтэм картаос пыр коньдон басьто. Табере сыӵе луонлык уз луы, воштӥськонэз ас валазы уз шӧдэ пенсиосты почта пыр басьтӥсьёс гинэ. Вот сейчас мы получаем очень много вопросов от мам, которые получают детские выплаты. Они спрашивают, что если вот сейчас у нас карта не «Мир», получим ли мы после 1 июля свои выплаты обязательные. Надо сказать, что да, действительно, все мамы получат. Единственное, что если, например, будет карта «Мир», то зачисление пройдёт сразу же автоматически. Если это будет карта не «Мир», соответственно, банковские сотрудники уже там проведут все операции, и выплата будет получена, просто она будет получена, ну, скорее всего, там с какой-то задержкой. Мир картаез басьтэм бере выль счётлэсь лыдпусъёссэ одно ик ивортоно пенси фондэ, со понна отчы мыноно ӧвӧл, иворез кельтыны луэ личной нимаськись кабинет пыр. Йӧскалык тыриськон сӧзнэтлэн картаяз улосчиосмылэсь выжемзэс возьмало мерлыко страхованиея фондын но. Пособие по беременности и родам, пинал вордскем понна пособие, но одӥг но ӝыны арескозь пиналэз утён понна пособие. Если али та пособиос вуо соослы мукет карта вылэ, не Мир карта вылэ, банк та пособиез милемлы берыктоз. И соин пособие соос дорозь уз вуы. Воштӥськонъёс уз луэ страхованиея фондысь ик лыктӥсь больничнойёсъя гинэ. Та тыриськонэз басьтон понна Мир картае одно выжоно ӧвӧл. Нош мукет тыриськонъёсъя уксё мед вуоз шуыса, выль картая иворез ужан интыын ивортоно. Отысь со ыстэмын луоз мерлыко страхованиея фондэ. Елена Плотникова, Светлана Буланова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Чапак 10 ар талэсь азьло Удмуртиын кышкымыт учыр луиз. Пичи Пурга ёросысь Пугачёво черкогуртысь ожгар частьын тылпу потӥз. Нош собере арсеналын возиськись снарядъёс ӟырдаса пуштылыны кутскизы. 2-тӥ инвожое 23 час котырын Пичи Пурга черкогурт вадьсын инбам гомась тылэн шобырскиз кадь. Соин ӵош ик пуштылэм куараос быдэс улосэз но вань калыкез уркатӥзы. Кӧня ке дыр ортчыса тодмо луиз, Пугачёво черкогуртысь арсенал ӝуа. Котырысь гуртъёсын улӥсьёс кирпась луизы. Озьы ке но, вакчи дыр ӵоже 12 иськем котырысь 29 сюрс адямиез мукет улон интыосы выжтоно луиз. Бадӟым тылӝуез нырысетӥ уй-нуналаз ик кысыны быгатӥзы. Одӥг адями но ӧз быры, ӧз сӧсырмы. Берло гинэ тодмо луиз, одӥг солдат быремын. Вераз туннэ ортчем пресс-конференциын элькунысь валтӥсь спасатель. Пётр Фомин озьы ик пусйиз, туннэ та интыын обороная министерствоысь ожгарчиос ужало. Озьы ик тылпу потон ласянь кышкытлык бадӟым ӧвӧл. Калыклы, улон интыосты кышкытлык отын трос ӧвӧл ни, но самое главное, сое али эскерыса, утьыса возьыны кулэ. Малпасько, азьланяз, ну, куке луоз утилизация, отын кылӥськылоз на ужамзы со ужасьёслэн. Но кышкытлыксэ соос асьсэ вылэ басьтэмын ни. Али 70-лэсь трос процент утялтэмын соос, июль толэзёзь, малпасько, быдэссэ быдтозы, кылёз на ни оскын. Нош Удмуртиысь ветеринаръёс рейдъёсы потаны кутскизы. Мугез тылобурдо грипп висёнэз алон. Бурдоос та чер шараяськем улосъёсысь вуэмын. Ветеринаръёс но инкуазез утёнъя элькун министерствоысь ӧнерчиос нырысь Дэри ёросысь Сепыч тыметэ вуылӥзы. Туннэ Россиысь лымшор но шор федерал округъёсысь куать интывылъёсын тылобурдо грипп пусъемын. Висён пыремын кык птицефабрикаосы но. Рейдэ потэмъёс чорыгасьёсын но пӧйшурасьёсын кенешо. Бырем тылобурдоез адӟем муртъёс со сярысь одно ик ивортыны кулэ, валэкто соос. Тылобурдо гриппен висьыны быгатэ адями но. Соин кулэм бурдоез кие кутыны уг яра. Таӵе рейдъёс вань ёросъёсын ортчозы. Тыметъёс но шуръёс эскеремын луозы инвожо пумозь. Нош «Фермерлэн школаез» ӵектосын тодон-валан люкамъёс пӧлысь куинез грантъёс басьтозы. Юрттэтлэн быдӟалаез быдэн 345 сюрс манет луоз. Уксё сётозы Балезино ёросысь Антон Колотовлы йӧллэсь сиён но юон поттонэз радъяны, Пичи Пурга ёросысь Евгения Орловалы но Можга ёросысь Алексей Шушковлы герефорд выжыысь пудо басьтыны. Тодады вайытом, «Фермерлэн школаез» ӵектосын 27 адями тодон-валан люказ. Пайдаез шӧдскымон, пусйиз гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министр Ольга Абрамова. Соин ӵектос одно ик азьланьтэмын луоз. Азьланьтӥськозы грантъёсын мукет вожвылъяськонъёс но. Озьы инвожо шорын «Агростартап» конкурс ортчоз. Грантъёс сётозы 26 вормисьёслы. Нош гудырикошконэ «Семейная ферма» программая куать грантъёс висъяськозы. Вуоно арын выльдоно объектъёсъя йылпумъянъёс шараямын. Куара сётонэ 65 сюрс пала улосчиосмы пыриськизы. Воштӥськонъёс чакламын «Жильё но городская среда» йӧскалык ӵектосъя. Озьы Ижкарын тросгес куара люказ шор площадь. Татын выльдэмын луоз тымет пала васькон инты — эспланада. Воткинскын чугун сюрес дорысь сквер, Глазкарын Карл Маркс урамысь бульвар, Сарапулын Пушкинлэсь нимзэ нуллӥсь сад, кар садын нылпиосты шудон инты кылдытозы. Нылпи парксэс выльдозы Можгаын но, нош Уваын пулэсь лэсьтэм скульптураосъя парк улӥсьёсты шумпоттоз. Эграын «Рябинушка» кафе котырез выльдозы. Эгра ёросын воштӥськоз Лонки-Ворцы гурт но. Татын «Ворча пумита» ӵектосэз улонэ пыӵато. Проектсы нырысь ёрос, бӧрысь элькун вожвылъяськонын вормиз но оглом 300 сюрс грант утӥз. Табере гуртэ пырисьёсты «Ворча вордшуд» пумиталоз. Ворча со бадӟым воршуд, Игра ёросмы куинь воршудысь кылдэмын: Порга, Эгра но Ворча. Порга со с Пичи Пургаен связано, и со кылӥське, Эгра сярысь трос гожъяське, краеведъёсын кылӥське, а Ворча ичигем. Гурт пыронэ скульптура пуктомы, скульптура бордын ужало ни специалистъёс. И со площадка сыӵе луоз, брусчатка площадка вылын, освещениез луоз, прожекторъёс луоз, всё, ну, подрядчикъёс ужало ни со бордын. Лонки-Ворцы гурт вашкала, ог 400 ар талэсь азьло кылдэмын, вера Ольга Соловьёва. 1884-тӥ арын ортчытэм описья гуртын 57 юртъёс но 428 улӥсьёс пусъемын. Отысь ик кайсы Тэмыш, Томшо, Косой, Келей, Пома, Закар выжыосы потэмын. Гуртын али но фамилиосты уг куто, выжы нимын верасько. Ворча пумита сэрегез туэ лэсьтыса вуттыны чаклало. Ужъёс трос, пусъе Ольга Соловьёва. Но ӵапак та уж нырысетӥ вамыш луоз гуртэз воштонлы. Ижкар Гербер туэ луоз. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя, котьку сямен со 12-тӥ инвожое Авангардной ульчаысь кызьпу арамаын ортчоз. Туэ радъясьёс нылпиослы но егитъёслы бадӟым саклык висъялозы. Оскон вань, озьы соослэсь но удмурт ужрадъёслы тунсыкъяськонзэс будэтыны пӧрмоз. Кутскоз Ижкар Гербер покчиослы чаклам удмурт шудонъёсын, шулдыръяськонъёсын площадка бордысен. Азинтӥськоз егитъёслэн фольклорлы сӥзем люкетэныз. Котьку сямен, Ижкаре Гербере вуэмъёс удмурт кибашлыослэсь ужъёссэс басьтыны, вӧсям ӝук оскалтыны быгатозы. Йылпумъяськоз шулдыръяськон «Куаш-куаш» удмурт концертэн но позыръяськонэн. Арт-резиденциен ӵош ми лэсьтомы егитъёслы сӥзем крезьгуро площадкаос, озьы ик мон тыршо кыскыны крезьгурчиосты, кин шудэ вашкала тӥрлыкъёсын, крезен, кубызэн, арганчиосты но возьматом, тӥни сыӵе тӥни этно но фольклор, шуэм, тросгес мед луоз туэ. «Эктом али» телепроект азьланьтӥськоз. Та дырозь ӵош ужась эшъёсмы учкисьёсты удмурт эктонъёсын тодматӥзы. Оглом 10 программа дасязы, нош инвожое ини видео гожтыны кутскозы мукет выжы калыкъёслэн эктонъёссыя. Анастасия Пушкина азьланьтоз. Кед ини уже дышиськод кадь ини эктыны, пӧрме кадь ини, и собере валаськод, таӵе янгышъёсы, таӵе янгышъёсы шуыса. И со, конечно же, потэ шонертэм. Виолетта Анисимоваез таяз арняе «Эктом али» программаысь учкомы. Куномы Киров улосысь уйпал удмуртъёслэсь первой эктонзэс быдэстыны дышетскоз. Тау, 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 тау. Но таин гинэ Виолетталэн ӵектосэ пыриськемез ӧз йылпумъяськы. Та нуналъёсы со эшшо одӥг уж борды йӧтӥськиз. Шаерамы улӥсь калыкъёслэн эктонъёссылы но эшъяськемзылы сӥзем видеоролик лэсьтонэ пыриськиз. Возьматӥз удмурт калыклэсь чеберлыксэ, эктон манеръёссэ. Мон туж шумпотӥсько монэ татчы ӧтемзылы, пыриськемелы та проектэ. «Эктом али» мынам улонам сыӵе пыӵаз, нырысь ик съёмкаос вал, куке дышетӥзы эктыны, нош али туннэ тазьы ӵошен бичаськыса эктӥмы бере, таӵе бадӟым пӧртэм калыкъёсын пумиськон но ортчытӥмы. Мыным со туж сюлэмам ик йӧтэ. Таӵе пумиськонъёс мед ортчылозы. Удмуртия телерадиокомпанилэн но йӧскалык политикая министерстволэн малпанэз борды 10-лэсь трос пӧртэм калыкъёс итӥськизы на. Чеберлыко ужез телерадиокомпанимы Россилэн нуналэзлы, 12-тӥ инвожолы сӥзьыса, али дася. Азербайджанские танцы, они серьёзные, строгие. Нужно танцевать строго, движения делать точные, аккордно. По характеру и ритму азербайджанские народные танцы делятся весьма плавные и оживлённые. Эктонъёслы сӥзем флешмоб бордысен кутскоз «Эктом али» ӵектослэн выль вамышез но. Матысь дыре проектлэн командаез шаерамы улӥсь пӧртэм калыкъёслэн лулчеберетэнызы но эктонъёсынызы тодматонлы сӥзем программаос дасяны кутскоз. Мон малпасько, туж тунсыко луысал эктыны мукет калыкъёслэсь эктонъёссэс, таджикъёслэсь-а со мед луоз или армянъёслэсь, чиганъёслэсь. Мыным юн тунсыко адӟыны, наськыны, кызьы мукет калык тэтчало, соин ик проект «Эктом али», мон сое юн яратыса наськисько интернетысь но, телеканалысьтыды но, соин ик со туж зэк бадӟым уж милям, особенно милям егитъёслы. Пӧртэм калыкъёслэн эктонъёсынызы мастер-классъёсын программаосты гужем дасялозы. Сӥзьыл соосты телеканалысь учкыны но проектэ пыриськисьёсын ӵош эктыны дышетскыны луоз. Анастасия Пушкина, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.